Я Оля, я знаю Діму. Я Діма, я знаю Катю. Я Катя, я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світу. А я, Світлана Василенко, знаю усіх. Бо я не просто активна. Я Київ Інтерактивна. Слухай зараз «Київ Інтерактив» зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Київ по інтерактивці. Моє вітання усім, хто налаштувався на Київ 98 FM. Моє вітання усім, хто з нами на YouTube-каналі Київ 98 FM. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже приємні речі. Про ті речі, про які ви зазвичай любите говорити, коли збираєтеся родинами. Про покупку нової квартири, нової нерухомості, ще чогось приємного. Звати мене Світлана Василенко, сьогодні мій гість. Це голова правління компанії-забудовника «Авантаж» Анатолій Денисенко. Я вітаю вас у цій студії. Здравствуйте. Власне, компанія-забудовник ваша, лауреат ювілейної програми «Людина року 2020» у номінації «Житловий комплекс року». І, власне, з цієї нагоди не можу не запитати, як воно відчуття бути у трійці лідерів, як то кажуть. Ну, завжди приємно, коли твою роботу оцінюють по достоинству. І я найперше хочу запитати повну назву житлового комплексу, який будується. Що там особливого у ньому? І чому, як ви гадаєте, він цікавий зараз на ринку? Наш комплекс називається «Люксембург». Він розположен в Харкові, розположен в унікальному місці для Харкова. Тобто, а може бути і для всієї країни. Якщо ви знаєте, в Харкові є найкращий в Україні парк культури і відпочинку. Він називається парк Горького. Там совершенно замечательні атракціони, там потрясающе благоустройство. І рядом з цим парком є територія, яка достатньо живописна, яка дуже така статусна для харківчан. Там історично завжди жили люди, которые Харьков развивали, которые добивались каких-то успехов. И в этом районе мы очень аккуратно вписали замечательный, очень удобный, комфортный жилой комплекс, в котором есть все необходимое для жизни, в котором есть совершенно замечательные квартиры с потрясающими видами, в котором есть очень благоустроенная территория, есть двухэтажный подземный паркинг на 500 автомобилей. И, конечно же, есть все необходимое для жизни. То есть, ну, я думаю, назва что Люксембург мечта. Це відсилка до країни Люксембург. Нет, это игра слов, на самом деле. Это люксовый город, да, ага. Если говорить так. До речі, за час існування і компанії, власне, цього житлового комплексу, його будівництво, є якісь нагороди за цей час? Вже оцінили? Людина року – це як наступний етап? Да, ми практично кожен рік отримуємо якісь награди, тому що компанія працює на ринку дуже багато років, компанія працює дуже якісно. Специалисты, если можно так сказать, то есть мы работаем не безразличны мы к делу, которым занимаемся, и поэтому люди нас оценивают, и покупатели оценивают, и жильцы наши оценивают, и харьковчане оценивают, соответственно, и всевозможные рейтинги тоже нас не забывают. Мы в прошлом году выиграли номинацию в всеукраинском рейтинге iBuild как лучший региональный забудовник. Мы выиграли конкурс ревизора независимого оценивания качества строительства. Мы выиграли конкурс инклюзивности объектов недвижимости. То есть мы делаем так, чтобы в наших комплексах жили люди с любыми возможностями, но качественно и не получали какого-то дискомфорта от этого. Будівельна компанія «Авантаж», ви сказали, як регіональний забудовник. Ви тільки в Харківському регіоні, чи ви зараз розповсюджуєтеся на Україну? Ми працюємо не тільки в Харкові, але основні об'єкти ми строїмо в Харкові все-таки. До Києва приїдете? Приїдемо в Києві, построїмо самий красивий, самий удобний дом в Києві.
2020 рік для всіх був таким досить специфічним, для когось більше, для когось менше. Для компанії, для вас особисто, 2020 рік яким був? Был непростым совершенно годом, то есть когда начались эти трансформации, связанные с пандемией, конечно, были опасения определенные, но, слава богу, мы с эмоциями справились, так как работа строителей на свежем воздухе, можно соблюдать социальную дистанцию, то есть мы ни на один день не остановили строительство, все объекты были построены вовремя. Мы в прошлом году сдали в эксплуатацию порядка 70 тысяч квадратных метров, что для харьковских объемов это достаточно весомый вклад. Мы построили лучший в городе и первый в городе бизнес-центр класса А, бриллиантовый город. Мы построили премиум-объект резиденция и комплекс «Журавли», за который, кстати, мы тоже получили премию в прошлом году. Повертаючись до житлового комплексу, до ось цього Люксембургу, люксового міста у місті Харкові, історія його. Чому ви вирішили, що місту не вистачає от саме такого міста в місті? Ну, ми стараємося комплексно подходить к развитию города Харькова. То есть мы анализируем ситуацию. То есть вообще, знаете, Харьков большой промышленный город был когда-то, да, сейчас идет изменение, трансформация, и промышленных предприятий становится все меньше, и больше Харьков живет за счет там мелкого бизнеса, за счет активности харьковчан. Просто сами люди, которые живут в Харькове, они являются как бы двигателем прогресса нашего. В космических программах уже практически никто не участвует, поэтому приходится выкручиваться кто как может. И, соответственно, появился спрос на качественную недвижимость, на другую среду, то есть появились новые отрасли, такие как там IT-сектор, да, в Харькове порядка 50 тысяч программистов работает, это молодые люди, которые хотят много работать, и, соответственно, им нужно отдыхать, и им нужно активничать дома, то есть поэтому наш комплекс, он предусматривает возможность заниматься спортом, он предусматривает возможность вести активный образ жизни, я уже сказал, что там большой паркинг, в который можно приехать на лифте из квартиры и поехать там куда-то за город отдохнуть, там, либо на работу, то есть, ну, вот эти все, то есть мы создаем среду, в которой комфортно жить. Якщо проїхатися приміром Києвом, то така кількість новобудов пропонується, рекламується. Я думаю, що в Харкові теж ситуація, будується багато і будується активно. Що дозволило саме вашому житловому комплексу вийти в лідери? Чому хочуть купувати там квартири? Через інфраструктуру? Чи є ще щось? Ну, є і інфраструктура, звісно, є репутація компанії, наверное, в першу чергу. Компанія «Вантаж» – це компанія, яка має більше, ніж 20 років історії перебування на ринку. За ці 20 років всі об'єкти були построєні качественно, своєвременно, нет ні одного недостроя. Всі об'єкти експлуатуються управляющей компанией нашей, и мы даем сервис, вот люди понимают, что они находятся, ну, в зоне комфорта весь этот период времени, плюс ответственность, мы очень социально ответственная компания, мы никогда не бросаемся словами, все обязательства, которые мы берем на себя, мы всегда выполняем. Анатолій Денисенко, голова правління компанії забудовника «Авантаж», лауреат ювілейної програми «Людина року 2020» у номінації «Житловий комплекс року». Сьогодні у мене у гостях, а між тим це з вами «Київ Інтерактів». І передові технології використовуєте у будівництві своїх комплексів? І де зазвичай берете якусь нову інформацію про те, що у світі там відбувається, як вони будують, як у нас люблять це казати? Да, наша компания является наиболее инновационной в нашем регионе. То есть мы первые начали строить дома, используя безригельный каркас. Мы построили первые высотные дома в городе Харькове. Мы
занимаемся энергосберегающими технологиями. Мы, ну, по сути, все технологии, которые есть в мире, мы все адаптируем, используем. К сожалению, экономический уровень и стоимость квадратного метра не позволяет некоторые технологии применять, но надеемся, что рано или поздно Україна вийде на уровень достойний, і тоді будемо по повній використовувати все. Зараз так багато говорять про екотехнології, різні екологічні підходи у будівництві, використанні будинку. Ви використовуєте екологічні технології, екологічні підходи? Обязательно, обязательно. То есть это в первую очередь теплосбереження. Ми делаємо везде автономні системи отоплення, автономные системы обеспечения горячей воды. То есть мы экспериментируем в том числе и с технологиями тепловых насосов. То офисный центр мы построили, значит, уже с учетом требований и пандемии в том числе. То есть у нас и кратность воздухообмена, рекуперация воздуха, обеззараживание воздуха, все это есть. И здание вообще отапливается тепловыми насосами. Тепло, которое вырабатывает компьютеры, оно рекуперируется, перераспределяется по зданию. То есть на самом деле это очень затратно с точки зрения строительства, но с точки зрения эксплуатации, то есть его потребление энергии гораздо ниже, чем у классических зданий. Поэтому и будет меньше эксплуатационные расходы, и арендаторы наши будут больше радоваться. Якби вам сказали трьома реченнями описати свій житловий комплекс, оцей Люксембург, що б ви сказали? Ну, наверное, не только этот комплекс. У нас философія компанії очень простая. Она выражена в нашем девизе. Да? Мы будуем то, що треба, там, де треба, і так, як треба. Тобто три составляющих, які обов'язково присутствують в будь-якому нашому об'єкті, і в результаті виходить просто все здорово. Ринок нерухомості, він зазвичай схожий на американські гірки. То підйоми, то різкі спади. Що вам допомагає от триматися вибраної мети і все ж таки досягати тієї мети, яку ви перед собою поставили? Ну, во-первых, у нас замечательная команда сформировалась за эти годы, когда мы пережили несколько финансовых кризисов, начиная с 98 года, 2008 год. Мы пережили там несколько революций, мы пережили уже пандемию, будем надеяться, что пережили. То есть мы опытные, мы матерые. І я думаю, що нам по плечу любі задачі. А як вам вдалося організувати всіх, слідувати одній цілі, організувати команду для того, щоб вона дивилася в одному напрямку з вами? Дуже легко організувати команду, коли є спільна ціль. Тобто, діло, яким ми займаємося, воно дуже, знаєте, фізично, це, наверное, там нелегко строить, да, объект, но эмоционально это очень здорово, когда ты видишь плоды своего труда, и они становятся только лучше, и они много лет служат людям, то есть когда ты производишь там продукт питания, его съели, да, вкусно, получили эмоции, но его нет. А здания, они стоят, они украшают город, их становится больше, и это дает возможность гордиться и анализировать там какие-то, может быть, недочеты, улучшать с каждым разом все лучше. То есть, и это создает в коллективе, знаете, такую вот соревновательность идей, мыслей, предложений каких-то. То есть, и поэтому всем не скучно, замечательно. Большой коллектив, все хотят работать и реализовать себя. Є у вас якісь ритуали після завершення будівництва? Ось, ввели в експлуатацію, збудували, заселяємося. Є щось, що ви робите там? Пляшка шампанського. Мы на самом деле достаточно молодежная компания. То есть это я такой уже там человек, и то еще поработаю много лет. Да? Поэтому мы любим активные какие-то ивенты. Мы торжественно открываем многие объекты, устраиваем какие-то концерты, устраиваем такие шумные мероприятия. Это все дело нравится и коллективу, и нашим гостям, и нашим покупателям, и нашим партнерам. И это дает
опять же, интерес закончить быстрее проект, чтобы поучаствовать в каком-то мероприятии. Є люди, які вас мотивують? Ну, конечно, конечно. Это прежде всего, наверное, близкие люди, семья, дети, это друзья, это коллеги, единомышленники. На самом деле это все достаточно переплетено, поэтому все окружение, все люди, ради которых ты готов совершать что-то новое. І, власне, я не можу не запитати про ваші плани і про ваші мрії. Найближчим часом що запропонує «Авантаж»? Ну і, власне, яка мрія ось така в перспективі, далекій чи близькій? Да, що стосується планів, тобто плани розвивати діяльність далі, ми уходимо в комплексну застройку, тому що на сьогоднішній день пандемія вносить определені корректировки в спрос, то есть люди хотят жить в комплексах, в которых можно и жить, и получить все необходимое для жизни, и, может быть, даже работать, то есть должны быть, то есть спорт, работа, квартира, место, где ребенок может там, детский садик или еще что-то, то есть благоустройство. Это все должно быть в одном комплексе, и для этого комплекс должен быть достаточно большой. Мы начинаем сейчас строить Алексеевский квартал, это порядка 200 тысяч квадратных метров, со школой, с садиками, с зонами благоустройства, со спортивными залами, то есть совсем необходимо. Магазины, все, кафе, все будет в этом комплексе. И таких проектов у нас несколько еще ведется проектирование. Вот. А что касается мечты, ну, конечно, хочется построить в Харькове Сити. Хочется. Я уже говорил, мы первая компания, которая построила высотное здание в Харькове. И хочется теперь построить их много. И Марочосы? Это... Конечно, конечно. Вот Харьков должен иметь деловой центр, активный. И это должна быть доминанта. Я дякую вам за розмову. Анатолій Денисенко сьогодні був у гості, голова правління компанії забудовника «Авантаж», лауреат ювілейної програми «Людина року 2020» у номінації «Житловий комплекс року». Звати мене Світлана Василенко. Почуємося, побачимося. Київ Інтерактів. Ви нас слухаєте з понеділка до п'ятниці. О 13:15 ми розпочинаємо. І, власне, ви дивитися нас можете на YouTube-каналі «Київ 98 FM». Пальчики вгору ви ставите за відео, ну і підписуєтеся на наш канал. Почуємося, побачимося. Я Оля. Я знаю Діму. Я Діма. Я знаю Катю. Я Катя. Я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світу. А я, Світлана Василенко, знаю усіх. Бо я не просто активна. Я Київ Інтерактивна. Слухай зараз. Київ Інтерактив зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Києве по інтерактив зі мною.